كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. Мукъаддима олуш йолу хӀума, предисловие ю-кх иза, мукъаддима. Предисловие. Муьлххачу жайнехь хуьлуш ю иза. Иза вай тӀетовлуьйтур ю, Дала мукъ лахь, хӀунда аьлча оцу кхузахь йолу мукъаддима хӀун ю хьуьлла, и жайнеш даржа дан шайна тӀелаьцначара, царийн мукъаддима ю иза. Мукъаддима шен аслангахь, шен в своей основе, вай хӀинца изначально ас дӀаэр ду шуна цхьа говза нохчийн мотт бийца гӀертачий, и хӀуманаш хьуьлла цхьа, и хӀуманаш лелор дац вай, иншааллахӀ. Коьрта дерг хьахетарехь, вай кхетар ду, вайна довзар а ду, хаза дийцарал а, иншааллахӀ. Цундела вай цхьа кхечу лугӀат юй, иза дӀаюьйцур ю вай, кхечу болу маттахь дӀадуьйцур ду вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха со хӀун ала гӀерташ ву, предисловие и корта олу-кх цунах нохчаша, и мукъаддима. Иза хӀунда еш ю, я ша еш хенахь муьлхха а яздархо вуй, жайна ша деш хенахь цо и дар, цуьнан Ӏалашо ю, шегара оцу жайни чохь шегара даьлла долу сакхт дац, цхьа шен цхьа хӀума галдаьллехь а, шена бехк ца биллийта, иштта цхьа скрытно олуш ду цунна, деллаш къинтӀера довлаш гӀуртан бинера ас олуш ду цуьнан ша дина долчу хӀуманна иза. ХӀокху дуьнен чохь жайнаш доладелчхьана цхьа жайна ду, цхьа мукъаддима, цхьа хӀума а доцуша, долалушшехьа, ла райба фихӀи аьлла дӀадоладелла. Шегахь шеко йоцуш ду хӀара аьлла. Ай, Къуръан ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀана цу чохь шен цхьа а сакхт доцу дела, цунна оьшуш яц, и предисловие оьшуш яц, я хӀума оьшуш дац, цо доладешшехьа алиф, лам, мим, и кхо элпа а хьахийна, уьш вайн ма-хаъара, хьамма церан маьӀнаш да гӀоьртинехь, хӀуъа кегийнехь а, пайхамаро динарг, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьокъехь хӀума ца алар ду, цундела вай динехь а хӀума гӀолехь дерг дац шуна хӀума ца алар. Динехь дерг дуй, оцу элпаш хьокъехь хӀума ца алар ду, хӀунда аьлча пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хьааьлларг хьааьлла ду, цо алаза дерг чекхдаьлла а ду. Цундела, тӀаккха цул тӀаьхьа заликал китабу, и жайна, и жайна, хӀун ду иза аьлча, Къуръан ду цигахь дуьйцуш дерг, ла райба фихӀи, шегахь шеко йоцуш ду иза аьлла, и цхьа жайна ду кху дуьнен чохь АллахӀо доссийна. КхидӀа мел долуш долу жайнаш а, хӀунда аьлча гӀорасиза, цхьа гӀорасиза хуьлуш ду-кх муьлхха адама, иннал инсана хуликъа даӀифа, баккъалла адама гӀийла кхоьллина ду боху АллахӀо. Цундела ша гӀийла долу дела шегара цхьа ошибка ю-кх, сакхт шегара цхьа хӀума даьллехь а, олий, язъеш и предисловие ю, тӀаккха кхеран и издательство, хӀара жайнаш выпускать деш долу, хӀара жайнаш арахоьцуш долу издательствос йина йолу, цаьргара иза вайна оьшуш яц-кх хьахетарехь, иншааллахӀ. ТӀаккха лекха волчу АллахӀа беркате дойла вай хӀара. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ТӀаккха вайн ма-хаъара хӀара жайна хӀун ду? Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀаб, Дела реза хуьлийла цунна, Дала декъал войла иза. Цо яздина Ал-Усулу Саласа, кхо бух бохуш долу жайна ду хӀара, тӀаккха цунна шархь деш верг, объяснение, разъяснение ду-кх, шархь, разъяснение ю-кх иза. Ай, цунна шархь деш верг мила ву аьлча, иза Абдуррахман ибн Насир аль-Баррак бохуш Ӏелам саг ву иза. Дела реза хуьлийла цунна, лекха волчу АллахӀ латта войла иза, и санна болу шегахь ши куц гулделла Ӏелам саг ву иза, валиллахӀил хьамд, и ши хӀун куц ду аьлча, тахана аьлча, хӀара дуьне доладелчхьана Ӏелам нахехь атта ца гуллуш долу ши куц ду и шиъ, Ӏилми, къонахалли. И ши куц шегахь долу Ӏелам саг ву иза, лекха волчу АллахӀ уьш сов а бохийла. Алхьамдулиллах, алхьамду, массо а хӀуманна мел болуш болу хастам. Ал аьлла и вай тӀетохар бахьана долуш цигахь ал бохуш долчо массо а хӀуманна, массо а хӀума чу лоцу цо. Массо а хӀуманна мел болуш болу хастама лиллахӀи, цхьана АллахӀан бу. Роббил Ӏаламин, Ӏаламаш кхобуш кхиадеш волу АллахӀ ву иза. Ӏаламаш кхоьллина кхиадеш волу АллахӀ ву иза. Ай, тӀаккха Ӏалам хӀун ду? АллахӀ воцург кхидӀа мел дерг Ӏалам ду. Вай делахь а, хӀара дуьне делахь а, стигалш делахь а, малайкаш делахь а, жинаш делахь а, АллахӀ воцург кхидӀа мел долуш долу хӀума АллахӀо кхоьллина ду, Цо кхиадеш ду иза, Ӏалам ду. Ва саллаллаху ва саллам Мухьаммад, ва саллаллаху аьлча, цхьаболчара Дала къинхетам бойла олий маьӀна доккху, лекха волчу АллахӀа къинхетам шен элчанах бина, цундела, Дела реза хуьлийла цунна, шайх Албанис цхьа хаза дийца цо цигахьа, АллахӀо деш долу, АллахӀе къинхетам, ва саллаллаху аьлча, АллахӀо шен элча хаставар са доккхийла аьлла, маьӀна долу цуьнан. Аллахо шен элча хастор са доккхийла, ва саллама маьрша а вуьтийла, Ӏала набиййихи, ай маршо а хуьлуьйтийла, Ӏала набиййихи шен элчана, пайхамар ву шуна, элча посланник ву, расул. Набий пророк ву, набий иза пайхамар ву шуна. Ӏала набиййихи шен пайхамарана, Мухьаммадин, Ӏалайхиссалату вассалам, ва алихи цуьнан доьзалшна а, ва сахьбихи цуьнан асхьабашна а, цуьнан накъосташна а, аджмаӀин массарна а. Амма баӀду, цул тӀаьхьа дӀаволор, фаякъулул имаму Мухьаммад ибн Ӏабдил-ВаххӀаб, рахьимахуллахӀ, якъул аьлча массарна хууш ду, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабс боху, имам волуш волу. Фи хӀазихи рисала, хӀокху жайнехьа, рисала аьлча письмо ду иза, тӀаккха яздина долуш долу муьлхха а хӀуманах олуш ду иза, делахь хӀара доккха доцу дела аьлла ду иза, рисала. Ал-къаййима, шен беза мах болуш долу. Жима-м ду иза, делахь мах боккха бу-кх цуьнан, хӀунда аьлча мах боккха хӀунда бу, дуьйцуш дерг кхо хӀума ду, и кхо хӀума хӀун ду? Вай каш чохь хӀора цу чу вижа веш ву вай, قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Ахьа алахь, боккъала шу шех уьдуш долу валар, боккъала и шуна дуьхьал кхетар долуш ду, субханаллахӀ. Лекха волчу АллахӀ шен деза дезаш хуьлуьйтийла вайна иза. ТӀаккха, أينما تكونوا يدرككم الموت, шу миччахь хилла делахь а, шу миччахь делахь а, валар шуна тӀекхочур ду, ولو كنتم في بروج مشيدة, чӀагӀйина йолуш йолу бӀов чохь шу делахь а, иза крепость юй, бурж, яъни оцу крепостеш, чӀагӀйина йолуш йолу крепостеш юккъе дӀа а лечкъина шу делахь а, шуна валар тӀекхочур ду аьлла, лекха волчу АллахӀ. Цундела и веллачул тӀаьхьа оцу каш чу виллича, я каш чу виллина хьукме вахча вагина хуьлийла иза, хи чу кхоьссина хуьлийла иза, вайна хууш ду оха дуьнен тӀехь наха лелаш дерг. Делахь цуьнан хьукма лекха волчу АллахӀа каш чу виллина санна хьукма ду цуьнан, хӀунда аьлча кош Ӏазап хир долуш ду хуьлуш долчунна, кош ниӀмат, ниӀмат хӀун ду, иза благо ю-кх иза, дика ду-кх иза. Оцу каш чохь хуьлуш долу дика а хир долуш ду, иншааллахӀ, лекха волчу АллахӀ цу каш чохь дика хуьлучарах дойла вай. ТӀаккха цу каш чу вай чу даьхкича вайга хоттам долуш долу кхо хӀума хӀун ду, хьан Дела мила ву, хьан дин хӀун ду, хьан элча мила ву. Лекха волчу АллахӀа хӀокху дуьнен чохь вай хӀинца муьлххачуьнга хаьттича атта жоп лур дара вай цунна. Иштта лекха волчу АллахӀа кхин а атта жоп далар лойла вайна цу каш чохь, хӀунда аьлча цу чохь эшпаш вай буьттур бац, битталур бац, биттабелча буьттур-м бара вай. ТӀаккха, цундела ду иза мах буй, къаййимах аьлча, шен мах боккха болуш долу, деза долуш долу, ай, дорогое письмо. Цундела иза ал-маъруфа, дойзуш ду иза, известное, ша дойзуш долу, бил усули саласа, кхо бух аьлла, три основы. ТӀаккха иӀлам боху цо, шайх Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀабс, Дела реза хуьлийла цунна, иӀлам. Хьуна хаийла. ХӀаза хитабун, иза къамел, обращение ю, иза хитаб, обращение ю, ли талибил Ӏилми, Ӏилм Ӏамо, Ӏилм лохуш волчуьнга, Ӏилм Ӏамо араваьлла волуш волу саге, цуьнга деш къамел ду иза. Вал маъна, цунах лууш цуьнан маьӀна хӀун ду? Смысл юй? ТаӀаллам, ахь Ӏамадойла, Ӏамаде. Ваджтахид, къахьега, старайся. Ваджтахид фил Ӏилми, ай Ӏилм Ӏамадарехь къахьега аьлла маьӀна долу цуьнан. ИӀлам, хьуна хаийла аьлча, ахь Ӏамадойла, тӀаккха ваджтахид фил Ӏилми, я къахьоьгийла ахь Ӏилм Ӏамадарехь аьлла маьӀна долу цуьнан, лекха волчу АллахӀ лойла вайн. Ва къавлуху, тӀаккха оцу шайхи дош, къавлуху, его слово аьлла маьӀна догӀу цуьнан, вай хӀара юьхьиг яц, массо а шен-шен метте оцун, вай ницкъ ма кхочу вай маьӀнаш долуш хан яьлча, иншааллахӀ, кху чохь-м суна хьехар дерш бу цхьа шеко йоцуш. Делахь а, хӀинца керла хьабаьхкинарш кху чу бу аьлла дела ду шуна вай иштта дӀахьош. Цхьа хан яьлча, иншааллахӀ, паргӀат дӀа, жайна хӀара чекхдаьллачул тӀаьхьа кху тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг паргӀат девдда дӀадахалур долуш хир ду вай, иншааллахӀ. Цундела, рахьимакаллахӀ, хьажа, субхьаналлахӀ, шайхи болу. РахьимакаллахӀ, хьуна хаийла бац, рахьимакаллахӀ, хьох Дала къинхетам барг. Ткъа иза хӀун ду хьуна аьлча, хӀаза, тӀаккха Баракас бо, хӀаза иза ду, мин талаттуфи шайх, оцу шайхи, Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀаб ву-кх шайх, цуьнан кӀедалех ду иза, то есть цуьнан любезность, цуьнан мягкость, цуьнан кӀедалех ду иза, битуллабил Ӏилми, Ӏилм Ӏамош болу нах буй, цаьрца и кӀеда хиларех ду иза, биддуӀаи лахӀум, царна доӀа цо дарца. ДоӀа, субхьаналлахӀ, лекха волчу АллахӀа даиман, яъни, оцу иӀадате дирзина шега доӀа дан, оцу тӀе дерза дойла вай, хӀунда аьлча Делан Элчанан цхьана сахьабичо олуш хилла, цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна, шен мача эр доьхча, тӀаккха Аллахье доӀа дора ша и тадеш шен гӀо лохуш. Цундела иза Ӏибадат ду вайна ма хаъара, цундела ша волушшехьа вайна хӀинца, масалан, тахана же хӀара Ӏилма Ӏамош долу вайна 200 шо хьалха Мухьаммад ибн Ӏабдул-Ваххаб доӀа деш ву-кх. Лекха волчу Аллахь цунах къинхетам бойла. ТӀаккха боху: «Ва ман рахьимахуллахь», шех Дала къинхетам бирг, а тот, кого помилует Аллах, то есть Дала шех къинхетам бинарг, афлахьа, декъала хилла, ва саӀида, ирсе а хилла. Яъни саӀид, ирсе верг ву-кх, счастливый. ТӀаккха: «Ва нала хайра дунья вал ахира». Нала хайра дунья, дуьненан дикане а кхаьчна иза. Вал ахира, эхартан дикане а кхаьчна иза. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ла ядхулул джанната ахьадун илла би рахьматиллахь». Аллахьан къинхетамций бен цхьаъ ялсамане гӀур ма вац аьлла-кх цо. И аьлча тӀаккха сахьабаша аьлла, Дела реза хуьлийла царна: «Ва анта, я Расулаллахь, хьо а гӀур вац?» аьлча, вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва ана, ша а гӀур вац», аьлла, «илла ан ятагӀаммадани Аллаху би рахьматихь», со Аллахо шен къинхетамца чу ца хьарчавахь. Ай, ца аьлла цо, дӀа ца хьулвахь аьлла цо, ша гӀур вац аьлла. Ца аьлла шен къинхетам ца бахь аьлла, саца а ца дина цо, Аллахо шен къинхетамца ша дӀа ца хьулвахь, ша а гӀур вац аьлла цо. Цундела Аллахо къинхетам бинарг, иза доккха доӀа ду иза. Аллахо къинхетам бинарг декъала хилла иза, ирсе а хилла иза. Дуьненан, эхартан дикане а кхаьчна иза. Лекха волчу Аллахьа шен муьтӀахь дойла вай. Ва къавлуху, ай шайхан дош, аннаху яджибу Ӏалайна таӀаллуму арбаӀи масаил. Цо хӀун аьлла: «ИӀлам, хьуна хаийла, рахьимакаллахь, хьох Дала къинхетам ба, Аллахо хьох къинхетам барг, вайна тӀехь дуй, яджибу Ӏалайна, вайна тӀехь дуй, таӀаллуму арбаӀи масаил, диъ хаттар Ӏамадар, диъ хӀума довзар». То есть четыре вопроса, иза нохчийн маттахь аьлча диъ хӀума аьлла дуьтур ду иза, гӀазкхийн маттахь аьлча а нисло иза, знание четырёх вопросов. ТӀаккха и диъ хӀума вай Ӏамадар тӀехь дуй хьуна хаийла боху, ай, ай бохуш дерг, то есть бохург ду шуна. Ай, цунах лууш дерг, арбаӀу масаилин, диъ хӀума ду, яджибу Ӏалайна, вайна тӀехь долуш, маӀрифатуха, уьш хаар. МаӀрифа хаар ду-кх, знание, цхьа хӀума довзар. ТӀаккха ал-ула, дуьххьарлерниг хӀун ду? Лекха волчу Аллахь лойла вайна иза. Ал-Ӏилму, Ӏилм ду-кх. Дуьххьарлерниг вайна хаа дезаш дерг, вай Ӏамо дезаш дерг Ӏилм ду-кх иза. Вал-Ӏилму, Ӏилм хӀун ду аьлча, тӀаккха Ӏабдуррахьман ибн Насир ал-Барракс боху, Ӏилма минху, цунах ду хьуна, ма хӀува фарду Ӏайнин, хӀора адаман тӀехь парз хуьлуш тӀедоьжнарг ду хьуна. Масалан, ламаз довзар, хила ма-дезара, дан ма-дезара ламаз хаар. Масалан, хьаьж цӀахь ша дан дезаш дерг хаар, даккхий долу хӀуманаш. Масалан, марха ша маца, муха кхаба деза, муха даста деза хаар. И санна долуш долу хӀуманаш массарна хаа дезаш ду уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа, Ӏала кулли мукаллафин, мукаллаф мила ву? Болх тӀебуьллуш верг ву, мукаллаф, фатхьат доьхча, шена болх тӀебиллинарг ву. Мукаллаф аьлча, Ӏала кулли мукаллафин аьлча, хӀора шена болх тӀебиллина волчунна хаа дезаш долу хӀуманаш ду уьш. Иза хӀун бохург ду? Аллахо тӀе Ӏамал тӀейиллинарг ву, масалан, 15 ваьллачул тӀаьхьа уже мукаллаф ву-кх иза, тӀаккха Дала шена болх тӀебиллина ву иза, болх тӀебиллина бохург хӀун ду, цо дича цунна ял а хуьлуш, цо ца дича цунна къа а хуьлуш, лекха волчу Аллахь лардойла вай. Цул тӀаьхьа, ва минху, оцу Ӏилманах ду, ма хӀува фарду кифая, кхачам болуш парз хуьлуш дерг. И хӀун бохург ду? Цхьана тоба, масалан, хьалаьцча, масалан, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьайца гӀазоте ваийта аьлча, цхьана къонахчуьнга, цхьана сахьабичуьнга хӀун аьлла цо? Яъни, «Алака валидан», хьан цхьа дай-наной дуй хьан аьлла. Ду аьлча, тӀаккха, «Фа фихима фаджахид», цу шингахь де хьан гӀазот аьлла. Цигахь хӀунда аьлла иза? Эскарш вовшах а тоьхна дӀабоьлхуш хилла уьш, уьш тоьуш а хилла, масалан. Фарду кифая олу цунах. Кхачам болуш ду иза. Масалан, докъа ламаз. Цхьа саг велла а вахана, лекха волчу Аллахь бусалба нахана гечдойла, иза цунна тӀехь ламаз дар фард Ӏайн ду, массо а бусалба нахана парз тӀедугӀуш ду иза. Амма цу тӀе цхьа нах дӀахӀиттина, цхьа тоба дӀахӀоьттина цунна ламаз дан, кхечарна тӀера дӀадолуш ду иза, масалан. Тахана керстанаха ядерный бомбанаш еш бу, Шеко йоцуш вайна хьагуш ду иза. Бусалба нахана юкъахь я хууш цхьа саг ваци, вайна массарна къа тӀе хьаьрчаш ду. Вай и я хууш мукъаний дуй, и хан тӀееача и цхьа, я ницкъ кхаьчча йийр йолуш мукъаний цхьа, и дуй, цхьа саг вуй, тӀаккха кхечарна тӀера и дузуш ду. И ду фард кифая, лекха волчу Аллаха шена муьтӀахь дойла вай. Цул тӀаьхьа ва хӀува, и Ӏилм хӀун ду аьлча, кхузахь хӀинца хӀокхо хьадуьйцуш дерг, маӀрифатуллахӀ, Аллах вовзар ду. Уггар коьрта дерг Аллах вовзар ду вайн, лекха волчу Аллах ша вовзар лойла вайн. ТӀаккха баракс боху би асмаихи ва сифатихи, цуьнан цӀерашцани, цуьнан куьцнашцани. Цуьнан цӀерашцани, цуьнан куьцнашцани. ТӀаккха цхьа хӀума ду шуна. Аллахье мел йолуш йолу цӀе юй, иза цунах Аллахье куц ду шуна. Ай, каждое имя есть атрибут. Масалана, хӀинца Ар-Рахьман аьлча, рахьма Аллахье тӀехь сифат ду. Рахьман Аллахье цӀе ю къинхетам беш верг. Рахьма, къинхетам, Аллахье сифат ду. Амма ша мел долу Аллахье сифат дуй, иза цӀераш яц шуна. Масалан, Аллахь мунтакъим ву, зунтикъам, бекхам, то есть мститель. Амма Аллахье цӀераш юкъахь мунтакъим цӀе а яц. Кхетий шу? Цундела сифат ду Аллахьо бекхам беш хилар. Зунтикъам, яъни бекхаман, месть ю, оцу бекхаман да ву аьлла. Кхечу аятехь мунтакъим, яъни мститель ву, бекхам беш верг ву аьлла. Амма оцу Аллахье иза цӀераш юкъахь, вайна Аллахьо йовзийтина йолу цӀераш юкъахь вай охьаягарича, мунтакъим аьлла цӀе вайна ца карайо. Цул тӀаьхьа Аллахь вовзар ду би асмаихи ва сифатихи, цуьнан цӀерашца, цуьнан куцнашца, асма исм бохучун множественное число ду, сифат сифатун бохучун множественное число ду. Иза сифат, нохчийн маттахь сифат ду-кх иза. ТӀаккха ва маӀрифату набиййихи, оцу Аллахьан пайхамар вовзар ду шуна. Ӏилма, Аллахьан пайхамар вовзар ду, иза Мухьаммадин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лекха волчу Аллахь вовзар везар лойла вайн. Ва маӀрифату динил ислам, ислам дин довзар ду, бил адилла, цуьнан бахьанашца. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха охьайиллина цхьа къаӀида, правило ю, лекха волчу Аллахьа цу тӀехь дӀадахар лойла вайн. Истадил, бух лаха, сумма стакъим, цул тӀаьхьа нисло оцу бухца. Фа ин тастакъим, хьо нагахь санна нислахьа, къабла ан тастадилла, айхьа бух лахале, фатадиллу, хьо тиллур ву хьуна. Лекха волчу Аллахь лардойла. Цул тӀаьхьа хьадогӀуш ду: «Ва хазихил маӀарифу саласа», и вайн довза дезаш долуш долу и кхо хӀума, маӀрифат бохучуьнан множественное число, жамӀ ду маӀариф. И вайн довза дезаш долуш долу хӀара кхо хӀума дуй вайн довза дезаш долу, хӀия уьш ю шуна боху, ал-усулу саласа, и кхо бух уьш бу шуна, то есть три основы и ю шуна. Аллати, уьш ю уьш, саятакалламу Ӏанха шайху, шайхо, Мухьаммад ибн Абдул Ваххаб, Дела реза хуьлийла цунна, шайх лаьцна къамел дийна долуш йолу хӀума уьш ю уьш. Муьлш ю уьш? Дела вовзар ду, лекха волу Аллахь вовзар ду, цуьнан элча Мухьаммад вовзар ду, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара ислам дин довзар ду. И кхо хӀума ду. ТӀаккха иджмалан, в общем хьалаьцна, шадерг чулоцуш хьалаьцна, ва тафсилан по частям, хӀора ша-ша а доккхуша, иштта лекха волчу Аллахь нисдойла. Цул тӀаьхьа ас-сания, шолгӀа дерг хӀун ду? Вайн довза, масалана, дуьххьарлерниг хӀун дара? Ӏилм дара. ШолгӀалерниг ал-Ӏамалу бихи, оцу Ӏилманца Ӏамал ю-кх. Ӏилманца Ӏамал. ТӀаккха хӀинца барраку къамел деш. Лианна хаза, и Ӏилманца Ӏамал яр долу дела, хӀувал макъсуду. Вай подразумевать деш долу хӀума дуй Ӏилм Ӏамош хенахь, вай лерина долуш долу хӀума дуй, ша Ӏилм Ӏамадан цуьнан дуьхьа вай арадовлар долуш долу хӀума дуй, хӀун ду аьлча, иза мин таӀаллумил Ӏилми, Ӏилм Ӏамадаралаха, Ӏилм Ӏамадар дуй, цунаха леринарг хӀун ду? ХӀара Ӏамал ю-кх цуьнца йолу. ТӀаккха, ва лайсал макъсуду муджарраду тахьсили маълуматин фи зихн. Делахь леринарг дац, муджаррад аьлча, просто аьлла маьӀна догӀу цунах, деккъа коьрта чу иштта цхьа хьекъал чу цхьацца хӀуманаш дуй, цхьаьнца къовсавалар хуьлийла, кхидерг хуьлийла, деккъа оцу коьрта чохь хӀума хилийтархьама арадевлла дац, Ӏилм Ӏамо араволуш волу саг вала везаш вац, по крайней мере. ХӀунда аьлча, ал-Ӏилму лайса гӀаятан фи хьадди затихӀ. Ша-шен дегӀехь Ӏилма иза Ӏалашо и яц. Ӏалашо хӀун ю? Яъни цхьа хӀума довзархьама Ӏамадеш ду Ӏилма. Ӏамал вай оцу Аллахьан Ӏибадат муха дан деза хаархьама Ӏамадеш ду вай Ӏилма. И АллахӀа вовзархьама, оцу АллахӀа вайна и реза маца хуьлу хаархьама, и оьгӀаз маца воьду хаархьама, оцу хӀуманна Ӏамадеш ду Ӏилма. ТӀаккха мича хӀокхахь вара суна. وإنما المقصود بالعلم الشرعي, шарӀан Ӏилма дуй, уггар хьалха вай Ӏамадан арадевлла долу. Лекха волчу АллахӀ нисдойла вай. Цунах вай леринарг, цунах вайн лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, وهو تحقيق الإيمان, ийман чӀагӀдар, ийман кхочушдар ду-кх иза. Утверждение веры. Кхоччуш ийман чӀагӀдар ду-кх иза. ТӀаккха والعمل الصالح, цӀена Ӏамал яр ду иза. ТӀаккха فالعلم بلا عمل, Ӏамал йоцуш долуш долу Ӏилма, يكون وبالا على صاحبه, ша долуш волчунна, и хозяин вуй, оцу Ӏилман хозяин вуй, сахьиб. Цунна вабал, цунна бала бу-кх иза. Ӏамал йоцуш долуш долу Ӏилма, يكون وبالا على صاحبه, бала хуьлуш бу иза ша гулдина волчунна, ай, шен дена. وحجة عليه, цунна дуьхьал а ду иза. То есть цунна дуьхьал далил ду-кх иза. Кхана къематдийнахь хьан веанчу хенахь, хьуна Ӏузр цхьанна агӀор яа яц цунна. Бехказло яа яц цунна. Хьуна хиара аьлла-кх цуьнга. Хьуна хиъна, хьо хууш вара. ТӀаккха, наӀузу биллахӀ, лекха волчу АллахӀаца ларло-кх вай цунах. الثالثة, кхозлагӀа дерг хӀун ду вайна хаа дезаш дерг, вай Ӏамо дезаш дерг? الدعوة إليه, оцу дине нах кхайкхар ду. فإذا اجتهد الإنسان, адамо къахьегча, وحصل علما, Ӏилма цо гулла а дича, وعمل به, оцу Ӏилманца цо Ӏамал йича, فعليه, оцу адаман тӀехь ду, أيضا, иштта, أن يعلم, дӀахьеха, нахана дӀадийца, шена чу диллина а ца Ӏаш. ويأمر, дика дерг де алар, وينهى, вон дерг ма де алар, وينفع الآخرين, кхидӀа болчарна пайда бар. لأن هذه وظيفة الرسل, и хӀинца вай хьан мел дийцинарг и долу дела, وظيفة الرسل, оцу элчанаш буй, церан болх бу-кх иза, церан задание ю-кх иза. وأتباعهم, царна тӀаьхьа беш болчеран. ХӀара, سبحان الله. إن الأنبياء لم، العلماء ورثة الأنبياء. Ӏелам нах элчанашан, пайхамаршан верасаш бу уьш, наследникаш бу уьш. Ӏелам нах пайхамаршан наследникаш бу. ТӀаккха: وإن الأنبياء لم يورثوا درهما ولا دينارا. Баккъала а пайхамарш шайна тӀаьхьа дитина ма дац, цхьа шай дитина дац, я цхьа ахча, цхьа кепара ахча дитина дац цара шайна тӀаьхьа, бахам битина бац. وإنما ورثوا العلم, баккъал цара шайна тӀаьхьа дитинарг Ӏилма ду. إنما аьлча, и Ӏилма доцург кхин цара шайна тӀаьхьа дитина хӀума дац аьлла. إنما الأعمال بالنيات аьлча, нияташка хьаьжжина Ӏамал ю аьлча, إنما бохуш долу оцу хӀумано эццехь и дӀахьовзадой, оцу деккъа оцу тӀе дуьгу-кх иза. Цундела пайхамаршкара вайна диснарг Ӏилма ду. فمن أخذه أخذ بحظ وافر. И Ӏилма хьаэцчо доккха дакъа хьаэцна. Делахь хьаэцча кхачам бац, вайна ма-хаъара, Ӏилма дӀахьеха деза, Ӏилманца чекхвала веза, хӀунда аьлча иблисехь ду и хьаэцна доккха дахьал. ТӀаккха, Дела реза хуьлийла цунна, цхьа Ӏелам саг ву Ӏумарул Хьаддуши олуш. Иза хӀинца цкъачунна нахана кхидӀа дукха вовзуш вац иза, хӀунда аьлча 9 шо хан чохь яьккхина араваьлла иза, Мароккора ву иза. Цо цхьа дарна, адам гӀаттарна кхераделла аравалийтина цара иза. Иза а ву, алхьамдулиллахӀ, шегахь ши куц гулделла Ӏелам саг ву иза, иншааллахӀ, вайна иштта хета а хета, и къонахаллин Ӏилми. Цо цхьа къамел деш хенахь, цо элира: «العلماء ورثة الأنبياء», элира цо, чуьра араваьллачу хенахь. Ӏелам наха пайхамаршин верасаш бу аьлла. «ومن الأنبياء من قتل», пайхамаршах ву наха вийнарг. «ومنهم من سجن», пайхамаршах ву чувоьллина литтинарг. «ومنهم من أخرج من بلده», шен махкара араваьккхинарг ву, «من ضرب», наха йицнарг ву. Цундела ирс, «ويجب أن يؤخذ الإرث بكامله», бара цо. И ирс дуй, наследство юй, иза шаерг хьаэца еза иза оьцуш хилча. И бохург дац, ара а яккхи суна ехта аьлла, ара яккха бохург а дац иза. Делахь а и тӀекхаьчча, тӀекхочуш ду-кх иза, лекха волчу АллахӀа собар лойла вайна и тӀекхаьчча. Цул тӀаьхьа الرابعة, доьалгӀа дерг хӀун ду аьлча, الصبر على الأذى فيه. Иза Ӏилма вай дӀахьоьхучу заман чохь, и Ӏилма Ӏама а дина, оцу Ӏилманца Ӏамал лекха волчу АллахӀа лойла вайна, иза вай ницкъ кхочу барамехь я а еш, тӀаккха вай и дӀа а дийца, И нах дине кхайкхо арадойлча, цул тӀаьхьа الصبر, собар хилар ду вай, я على الأذى فيه. Оцу динехь долуш долу вайна еш йолу новкъарло юй наха. ХӀунда аьлча лекха хилла волчу Аллаха, яъни, хӀунда аьлча, لأن من تصدى لدعوة الناس, хӀинца Барракас боху, Дела реза хуьлда цунна. لأن من تصدى لدعوة الناس, адамаша дине кхайкха хьалхаваьлларг вуй, и адамаш дине кхайкха тӀевирзинарг вуй, иза, وأمرهم, цаьрга дика де ала тӀевирзинарг, дика де аьлла араваьлларг, ونهيهم, цаьрга вонарг ма де аьлларг, عما تعودوه, царна Ӏемина долуш долу хӀуманах. Уьш дине кхайкха араваьлла ву иза, цаьрга цхьа хӀума де а боху цо, цхьа хӀума ма де а боху цо, диканиг де а боху, вониг ма де а боху. Амма уьш Ӏемина бу, и диканиг ца дан Ӏемина бу уьш, вониг дан Ӏемина бу уьш. ТӀаккха эццехь хӀун хуьлуш ду? Привыкнуть дина бу-кх уьш, яъни. Цул тӀаьхьа хӀун хуьлуш ду? لا بد أن يحصل له منهم أذى, яъни, тӀаккха ца хилча ца долу хьуна боху, ца кхаьчча ца долу хьуна, цаьргара цунна аза, новкъарло юй, иза муха, بالكلام, дашца хилла а, وبالفعل, цара лелош долчу хӀуманца хилла а. Масалан, вайна хууш ду-кх пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, бозбуунчалла лелош ву цара аьлла. Пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, хьераваьлла ву цара аьлла. Пайхамаран цара ца олуш хӀума ца дитина-кх. ТӀаьххьара пайхамарх лета а уьш летта. И вен арабевлла уьш лелла, масалан. ХӀета а, вита а, делахь а, лекха хилла волчу АллахӀа чекхдовлар лойла вайна. Цул тӀаьхьа, فلا بد له من الصبر. Цуьнан ца хилча ца долу шуна, необходимо ему терпение. Цуьнан ца хилча ца долу шуна собара, على ذلك, оцу хӀуманна, оцу нахера шена хуьлуш йолу новкъарлонах. Масалан, жахӀил саг яра, цхьана дешца хир ю иза. Яъни, Ӏанид вуй, Ӏанидам шеко йоцуш, яъни кафир хуьлу тӀаккха, шен оха динан дуьхьал ваьлла, дӀахӀоьттинарг вуй, цуьнгара ша деш долчу хӀуманца хир ю иза, лекха волчу АллахӀа лардойла вай. Вай чекхдевлла доцуш долу, АллахӀа вайна тӀехӀоттадалийтахь собар лойла вайна, нагахь санна вайга лалур дацахь, вайна тӀе а ма доуьйтийла иза. وهكذا قال الله تعالى لنبيه, иштта аьлла хьуна лекха волчу АллахӀа шен пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ولقد كذبت رسل من قبلك, хьол хьалха боккъала а харц бина хьуна, хьол хьалха хилла болу элчанаш, Нухь, Ӏалайхиссалам, цунах боьлуш цо и корабль деш хенахь, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, иза араваьккхина цара, масалан, дукха ду-кх уьш, дукха бу-кх уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀун боху? فصبروا, цара собар дина, على ما كذبوا, шаьш харц даран. Шу бакъ луьйш дац, шу харц луьйш ду, шуна юкъера ца воуьйтуш, тхох хӀунда ца ваийтина бохуш долу хӀума дуй иза. ТӀаккха وأوذوا, шайна йина хилла йолуш йолу новкъарлона а собар дина цара, حتى أتاهم نصرنا, шен собар царна даллалц. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, масалан, АллахӀа Къуръан чохьа «на» бохуш йолу и местоимение юй, хӀинца переводчикахьа «мы» олу йоху цара. И «мы» цхьанна агӀор переводехь, я гӀазкхийн маттахь дац шуна «мы», «я» ду шуна. Я нохчийн маттахьа «оха кхоьллина» бохуш долу хӀума дац шуна. Иза Ӏарби мотт буй, оцу Ӏарби маттана цуьнан говзалла ю иза. Ӏарби маттан говзалла ю, цундела и Ӏарби маттахь и «на, на» бохуша, «нахьну на» бохуш хьадогӀуш, и «мы» бохуш, «тхо» бохуш, Ӏарби маттахь хьадогӀуш долу дела, хӀокху дуьнен тӀе, и хӀара дуьне хьадоладелчхьана, хӀара дин хьадоьссинчу хенахь, дуьйна схьа хилла йолуш йолу и философший, и востоковедший, цара цхьаммо цу хьокъехь цхьа дош ца аьлла цара. ХӀунда ца аьлла? ХӀа, хӀокхахь Дала «тхо» ма боху, тӀаккха цуьнан цхьа накъост ца хилча ма ца волу ца аьлла цара, хӀунда аьлча Ӏарби маттахьа и довзуш долу дела, иза Ӏазама ша воккхавеш АллахӀа и аьлла долу дела. Цундела вай маьӀна доккхучу хенахь «тхо» бохуш дерг дан а дац, «ас», «со» ду АллахӀан. ХӀунда аьлча АллахӀ мутакаббир ву, валиллахӀил хьамд. Кура верг ву АллахӀ, и кура хила хьакъ долуш верг ву АллахӀ. ТӀаккха فالصبر, собар хӀун ду аьлча, هو أساس القيام بالمهمات والأعمال الصالحة, هو أساس, иза бух бу шуна, основа ю боху. القيام بالمهمات, коьрте долуш долу хӀуманашца хӀоттар, то есть важный хӀуманаш дуй, мухӀиммат, важный, важный, хӀу иза мухӀимматун аьлча, важный, любой важный хӀума ду-кх иза. Иза коьрте долуш долу хӀумане хӀоттаран бух бу собар. والأعمال الصالحة, цӀена Ӏамал яран буха а бу собар. ХӀунда аьлча собар дацахь, тӀебеана болуш болу бала, шена тӀеоьхуш баланаш болуш саг оццига чекхволуш дӀа а волур вац, цунна собар деза. ТӀаккха собар дацахь, Аллахьан Ӏибадат деш иза дӀа а вахалур вац, хӀунда аьлча хӀора ламазан хуьлийла, кхидерг хуьлийла, я кхидолу Ӏибадаташ хуьлийла, собар деза Аллахьана, лекха волчу Аллахь собар лойла вай, Аллахьан муьтӀахь хуьлуш, Аллахьан Ӏибадат деш, лекха волчу Аллахь вайна собар лойла. قال الشيخ, тӀаккха вай шайхо аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, Мухьаммад ибн Ӏабдул-Ваххабс, والدليل, хӀинца вай хьадийцинарг дарий, цуьнан далил хӀун ду аьлча, على هذه المسائل, оцу деа хӀуманна, قوله تعالى, лекха волчу Аллахьан дош ду, بسم الله الرحمن الرحيم, والعصر, хенах дуй биъна Аллахьо, хенах дуй бу ша аьлла, ша йолу хан юй, малхбуза хенах ца биъна, хенах биъна. إن الإنسان لفي خسر, боккъала адам эшамехь ма ду аьлла. ТӀаккха, إلا الذين آمنوا, иман диллинарш боцурш, وعملوا الصالحات, цӀена Ӏамал йинарш боцурш, وتواصوا بالحق, бакъдерг вовше де олуш берш, وتواصوا بالصبر, вовше собаре хила аьлла весет деш боцурш. И диъ хӀума шайца доцург адам эшамехь а ду, дакъаза даьлла а ду, лекха волчу Аллахьа и диъ хӀума вайца дойла. ТӀаккха шуна лаахь хӀокхахь саца а до вай тахана. Дела иштта адам. قليل دائم خير من كثير منقطع. ТӀаккха хӀокхахь саца а дай, кхул тӀаьхьа, иншааллахӀ, вовшахкхетар ду вай, Дала мукъ лахь.